Jirpo lapen jirpi atum, ahut dak pen ilitum konane inglong arlok punon lapen prekjam adim kedam punon, ilitum kachinine ahormu pen iphan ipaphuset thek. Lason thotsi habit haram lapen inglong arlok kedamdet atum kachinine ake-ongpi ason iphan ipaphuset thek. Laso angbong pen bap kangsam Tyson lo, bap kangsam nangli chini pulo tangte mesenlo. Sitame kachinine atum aphan ke lapen dapine penang ana ketura ilitum akai along kachetong nang lapuson do. Athema ilitum Karbi akhei atum jasemet rong rup arlo kedo atum barpi kedam ahin thu ke ake-ongpi arni pen abangke lang pen kachepangthir pu abangke ilitum ke ing-arpik lang. Non ove kimi atum kamatha kimi ahut ansi ilitum abangke barpi barso kedam sitame lang pen kachepangthir asai keklem kechengdun lang. Si lapuson apor ahut rong kedam mate rong ha rong kedo atum halatum sitame laso ahormu kachinine pen ajok barpi barso kedam ahut mentune ke barpi kedam kachepangthir pu amat labangso arvo vepet amat pu ilitum kachethan ake-ongpi do lapen labangso kesung, labangso katura kephuset set atum tame ilitum along ake-ongpi do lapen mentune ilitum inglong arlok damlote ekeng, eri lapen emehang chipu thekthe pen emaidunset, poi paphuset lapuson. Labangso angmi jongsi ephong ilitum abang arlo nangkelut longlo pulo tangte akedernei, akeprapnei, akedernei ta nikep kalinte irui angbong tike meme. Si labangso abap kangsam nangli kachini atum an abangke chere thek bonta kachinine atum abangke kachere thekthe. Lapen chininedet pen ajoksi katura kesung keboi tame ake-ongpi ilitum kekonang. Non neli bap kangsam alongsi dolo, laso arvo nanglitum ta chini tahai, la lang ipametha. Bap kangsam arvo lo la, lapen lahenlo jasemet bap kangsam ke. Amen ateng pulo tangte bap kangsam mesen lapen chomesenji nang angjok kelangme lapen arvo abolon kedo kecham-e pulo tangte itum aphan chomesenji nang, lason asaksi pu-an ta non neli kedo bap kangsam alom railo. Non athe avelang, pangpharji dokdoklo latum. Kepangpharlo pulo tangte labangso athe jongsi iliphan keman longloklo pulo tangte avi pajang prat an tame eman thek labangso abap kangsam. Si nanglitum mentune inglong arlok kejui kedam ahut tame marat mareng pi pen det kali, thengpi thengphrang arvo pen tame iphan paphuset thek apotsi labangso arvo pen tame itum kachere akenangsot. Athelo pulo tangte lapu-an athe doji, labangso athe ke ekemanlo pulo tangte, nangkeman pamelo pulo tangte hala angmi reng tangrak apotsi avi jang prat an an eman thek lapen iphan paphuset thek lapen athe jongsi keman longlo pulo tangte athe abangke nikep pen ruini tike labangso akeman mate ekemai meme. Si don kadokave atum aphan sitame nanglitum bap kangsam kachini atum ake-ongpi do hi, kachinine atum ta ake-ongpi do pu henlo neli kekroi lapen bap kangsam sonni do alo lapen api do pu ison abangke chome, labangso bap kangsam ke ahan ta chome lapen kangthu tame jasemet ilitum Karbi akhei atum bap kangsam alo angjok abangke kangthu lapen kimung kecho ake-ongpi do. Emandet sitame alo abangke eman me, la abangke keman abanglo. Si bap kangsam pini nanglitum aphan nangpaklang, ilitum kelang rapet. La pini a-vlog abangke lapu-an le ingtonkok lonang, kaprek apor kaprek a-video, kaprek a-topic pen puthot chetong thulonang. Pini aphan abangke ante dome thakme, kardom.